Shalom, selamat wari Minggu perpulungen kekelengen kami. I bas kita memasuki Minggu tanggal 29 Desember tahun 2024. Enda me wari Minggu terakhir i bas tahun 2024 enda. Tentuna kekelengen kami, meriah ukurta, malem ateta. Ibereken Tuhan denga kesempaten man banta, guna iatankenNa kita ikut ngaloken ras nehken kata enda. E maka ula sia-siaken, ula bere waktu e berlalu dari kehidupan kita. Karena waktu ini adalah sangat berharga untuk mengevaluasi, melihat, merasakan bagaimana Tuhan itu baik man banta kerina. E maka i bas wari Minggu enda, sope denga ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata enda nerangi perdalanen kegeluhenta i bas pertoton ersada kita. Bapa si ni Surga, keleng ateNdu si mbelin Tuhan, jadi pergegeh man kami, jadi penyemangat jiwa raga kami. Babai kami i bas dalan si pinter tetap Tuhan, gelah ula monce dingen mobah kiniteken ras pengarapen kami man baNdu. Perkuah ateNdu jadi ulu gegeh kami, sampati kal kami erberita kerna Kam. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami i bas Minggu, tanggal 29 Desember enda, si menjadi invokasionta e me kap Roma 12 ayat 1. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endesken kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. Roma 12 ayat 1. Bage pe si menjadi ogenta, Yesaya 61 ayat 10 seh ku bas ayat 11. Enda la iogeken kami, kam ngogesa kari i rumah. Janah si menjadi bahan khotbah minggu enda, Roma 16 ayat 25 seh 27, enda ogeken kami man banta kerina. Bagenda katana. Pujin man Dibata si ngasup mpeteguh kam i bas kiniteken. Rikutken Berita Si Meriah si kuberitaken, e me berita kerna Yesus Kristus dingen rikutken tangkasna rahasia si terbuni nai-nai nari. Tapi genduari rahasia e enggo tangkas arah kai si isuratken nabi-nabi, janah erkiteken pedah Dibata, e me Dibata si rasa lalap, rahasia e ipebetehken me man kerina bangsa, gelah kerina banci erkemalangen erpalasken kiniteken man baNa. Terpujilah Dibata seh rasa lalap arah Yesus Kristus, Ia kap ngenca si mada kepentaren. Amin. Janah si menjadi tema i bas wari Minggu enda e me kap, Muji Tuhan Rasa Lalap. Tah pe dalam bahasa Indonesia, memuji Tuhan selamanya. Shalom, selamat wari Minggu kekelengen kami kerina i bas Tuhan. Mejuah-juah keleng ate Tuhan tetap nemani kita. I bas kita memasuki wari Minggu terakhir tahun enda, tentu la enda tergejap arih. Wari lepas wari boleh kita jalani, minggu lepas minggu banci sidalani. Tentu 52 minggu berlalu sudah di tahun 2024. Selama tahun enda, rusur nge kita tading ngorati kata Dibata? Ntahna sikataken, "I, aku selama setahun enda dua kali kal ngenca lako ku gereja." Ataupun mungkin kita mengatakan, "Ya, mungkin aku tahun si reh enggo tutus aku, sebab tahun enda bulan Desember ngenca aku rajin ku gereja." E contoh. Tapi kekelengen kami, kai pe si terjadi i bas kegeluhenta, kiniulin Tuhan e menjadi persinget man banta. Dibata e mehuli dingen tetap enda adil bujur perbahanenNa man banta. IpersingetNa kita, langa gia sialoken persingetNa e man banta, tapi tahun enda iberekenNa denga kesempatan untuk itegor hidup kita, agar kita jangan lupa memuji Tuhan sampai selama-lamanya di dalam hidup kita. Adi ngerana kita kerna muji Tuhan, labo erkiteken kai si isura-suraken kita seh, anak-anakta bagi ukurta kerina, la kita enggo magin usahanta sukses, sipujilah Tuhan, la e. Dalam suka dan duka kehidupan kita, memuji Tuhan itu layak untuk kita sampaikan kepada Tuhan. Seberat apapun pergumulan hidup kita di tahun ini, Tuhan peduli dan menguatkan kita. Kai pe si terjadi i bas kegeluhenta, mungkin saja keluarganta sirang ras kita arah kematen, ras si debanna pengalaman pahit, ula e dalinna kita la muji Tuhan. Tapi dalam duka kita, dalam air mata kita, dalam kesuksesan kita, dalam kebanggaan hidup kita, la lit sitik pe je kuasanta erbanca malem ateta, tapi pelin-pelin kuasa Tuhan si memenangkan jiwa kita, si menguatkan jiwa raga kita. E maka puji Ia rasa lalap i bas kegeluhenta. Bage pe si idah i bas kitab Roma 12 ayat 1 si menjadi invokasiota ndai. Isingetken sada pengajuk si ibereken Paulus man perpulungen i Roma, jangan pernah mengandalkan kekuatan, jangan pernah erkiteken perbeben kita lupa datang menyembah Tuhan dan mengingat kasih Tuhan. Tapi karena begitu besar kasih Tuhan kepada kehidupan manusia, ipindoken Paulus man perpulungen Roma, gelah ngendesken kula man Dibata selaku persembahan yang hidup, yang berkenan bagi Tuhan. Sebab bage kin biakta harusna si enggo ibereken Dibata dirina, keleng atena, kuasana, pengkawalina man banta kerina. Enda pengajuk Paulus man banta i bas jaman enda, gelah pengajuk enda mbabai kita perpulungen ikut ras iatanken muji Tuhan i bas kegeluhenta. Bage ka pe kekelengen kami erpalasken Roma 16 ayat 25 seh ku bas ayat 27 enda. Perikop enda merupakan penutup dalam kitab Roma. I ja i jenda itegasken mulihi uga enda rahasia yang diungkapkan melalui bimbingan ketaatan iman kepada Tuhan. Ketaatan ras kepatuhenta man Dibata erbahanca enda dat kita nanamna uga rahasia yang disingkapkan melalui kehadiran AnakNa si Tunggal, Yesus Tuhanta. E maka Paulus menyoroti masalah ketaatan, labo hanya iman, tapi iman dan ketaatan si paling mendasar ibereken Paulus erpalasken penegasen enda. Enda banci sioge i bas ayat 26. Jadi, kita rusur ikataken arah kiniteken. Kiniteken e pe perlu ketaatan di dalam iman. Karena orang beriman belum tentu taat. Tapi orang yang taat di dalam iman tentu enggo enda teridah bimbingan keleng ate Dibata negu-negu ia, si enda icidahkenna sebagai wujud orat nggeluh i bas kegeluhenna. Bage pe kekelengen kami adi sioge ayat 27, i jenda Paulus menuduhken sada kemulian Dibata. I bas Dibata ngenca ndatken kemulian sampai selama-lamanya. Artina kekelengen kami, kemuliaan Allah langsung dikaitkan dengan kebijaksanaan Allah itu sendiri. Hanya di dalam Allah yang penuh hikmat. Artina, tidak ada yang sungguh-sungguh berhikmat selain di dalam Tuhan. Hikmat Allah terlihat di dalam diri Yesus Kristus melalui perbuatan Allah, manusia memuji-muji Allah. Jadi bagem kita ipersingeti ka pe tole, erpalasken kitab Yesaya 61, i jenda ikawitken nge ras kerehen dingen pendahin Yesus Kristus Tuhanta. Artina, kerehen ras pendahin Yesus Kristus Tuhanta enda si erbanca dat kita pemahaman yang baru, hikmat yang baru dalam pengenalan hidup bersama Tuhan. Dalam hikmat yang baru kita diberikan satu kemampuan untuk mengenal pekerjaan Allah itu di dalam diri kita. Jadi i bas minggu enda, minggu kenca Natal, tentuna muji Tuhan rasa lalap, iajuk ras ibabai kita kerina, gelah enda menjadi satu tren kehidupan orang yang selalu mengandalkan hikmat sorgawi yang menguasai hidup kita. E maka, sebagai penutup i bas wari Minggu enda, memuji Tuhan selamanya merupakan respon kita terhadap kasih Allah. I bas kita merespon keleng ate Dibata e, i jem kepeken kita nggejapken ras ngaloken keselamaten i bas karya Anak Allah yang tunggal bagi kita. Kita telah melihat betapa besar kasih Allah bagi kita. Kita sebagai manusia perdosa, arah kerehen Yesus Kristus ku doni enda, keleng ate Dibata e me isematken i bas kegeluhenta, seh maka kita enda dilayakkan menerima kasih dan hidup dalam keselamatan yang diberikan kepada kita sebagai manusia perdosa. E makana i bas keleng ate Dibata arah Yesus Kristus, kita dimampukan untuk dapat memuji Tuhan dengan baik. Alasan lain yang membuat kita memuji Tuhan adalah karena Tuhan senantiasa menguatkan kita sebagai anak-anak-Nya. Bagi perikop khotbahta enda, Dia juga tetap memberikan pertolongan-Nya bagi kita, rikutken ogenta kitab Jesaya ndai. Mereken Kristus bagi kita membawa kita dalam ketaatan iman. E maka pujilah Tuhan seh rasa lalap. Pujilah gelar-Na si badia sampai selama-lamanya dalam segala musim kehidupan kita. Jangan pernah meninggalkan pujian yang selayaknya kita panjatkan kepada Tuhan. Selamat mengikuti ibadah Minggu i bas Minggu Kenca Natal enda. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Keleng atendu si mbelin, Tuhan, menjadi kekuatan kami. Izinkan Roh Allah bekerja menuntun kami sepanjang perjalanan hidup kami. Memuji Allah di dalam segala sikap hidup enda menjadi sada persinget man kami, menjadi sada perisai iman yang harus kami lakukan sebagai wujud nyata iman kami kepada Tuhan. I bas Kristus enda me pengarapen pertoton kami. Amen.